Суна хьашт аьлла олий, баккхийчара дуьйцура тӀаьхьара заманчохь. Мунафикъ нах бац, церан билгалонаш хилча, гуш йолу билгалонаш юй, ана мунафикъ ву, ана мунафикъ ву аьлла. Церан билгалонаш хилча, бусалба стагана ког баккха меттиг хир яцара аьлла бах хьашт. Лицемерство юй, и дукха йолуш. МоттаргӀанаш дукха йолуш. Мунафикъ стаг ву, и шин кепара ву. Ийманехь, Делах тешарехь мунафикъалла деш верг ву, и вац цигахь лууш верг. Иза ма керста стаг вуй, цул лахара жоьжахати чохь хир ву. Дала цунах лардойла. Кхузахь вуьйцург мила ву аьлча, Ӏамалехь, шен белхехь, шен леларехь лицемерство йолуш волу стаг ву и ву и. И нах дукха хилча, аьлла Элчано хьашт, тӀаьхьара заманчохь. Мунафикъ нехан билгалонаш юй, уьш хилча гуш йолу билгалонаш. Уьш хилча, бусалба стагана ког баккха меттиг хир бацара аьлла. И олуш Дала Къуръан чохь хӀун боху? Ткъа чӀогӀа аят ду Къуръан чохь. Ӏеламнаха оцу аятах чӀогӀа къовсабелла бу. Точно маьӀна ца хууш цуьнан. Пока цхьа хиъна дац, ши версия ю цигахь, но точно маьӀна хууш дац оцу аятан. Именно хӀара ду-кх аьлла. Ши версия ю цигахь. Ну, и ши версия хила там болуш ю цигахь. ХӀун аят ду аьлча, Дала боху Къуръан чохь: «أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها». Цуьнан хӀун маьӀна ду аьлча, хӀара латта дуй боху Дала, ша гатдийр ду боху оцу аятехь. И муха гатдеш ду техь Дала хӀара латта, муха эшош ду цо аьлча, оцу меттехь Ӏеламнехан къовсам баьлла. Цхьаболчара действительно хӀара латта жимлуш, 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 жимлуш гатлур ду боху. А вукхара кхин цхьа маьӀна дина. Вукхара хӀун боху аьлча, хӀан, боху, хӀокху дуьнен чохь болу дика нах буй, уьш дӀакхалхабарца, уьш дӀабахарца, къонахий дӀабахарца гатдийр ду ша боху хӀара латта. Вай оцу бен. Масала, искренне волу стаг вуй, оцунна шортта догӀуна лицемерство гича, оцу стагана хӀара латта гатло. Къонах волу стаг вуй, оцунна къонах боцург шортта хилча, цунна хӀара латта гатло. ХӀара дахар гатло цунна. Вайна хӀара дан хӀун ду те бохуш. Дика нах буй, дуккха уьш дӀабахча, овлияаш дӀабахча, и вай овлияаш дӀабовлар, и мел дика дац вайна аьлча, и овлияаш догӀуш уьш дуккха хиларца мел дика дара вайна аьлча, уьш дӀабахарца мел дика дац вайна. Оцу аято гойту иза. Цуьнан цхьа маьӀна иштта ду. И овлияаш дӀабахарца, и дика нах дӀабахарца, вон нах дукха хуьлу, тӀаккха дика хила лаьцна волу стаг вуй, оцунна гатло хӀара дуьне. И маьӀна ду цуьнан. Оцу меттехь ял ду хьашт Дала къинхетам цуьнан. ТӀаьхьара заманчохь мунафикъ нехан билгалонаш хилча, гуш йолу, бусалба стагана ког баккха меттиг хир яцара. То есть бусалба стагана хӀара латта гатлур дара боху маьӀна ду. Цунна ког баккха меттиг ца хилча хӀун хуьлу? Гатло-кх хӀара. Иштта хӀума ду. Хьадисехь деана ду, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «يذهب الصالحون», дика нах дӀабовр бу дуьнен чу. «الأول فالأول». Цхьаъ дӀаволуш, важа дӀаволуш. Цхьаъ дӀаволуш, важа дӀаволуш. «لا تبقى إلا حثالة الناس», боху. Цхьа нехча йисар ю боху. Дика нах дӀабовр бу боху дуьнен чу. Цхьаъ дӀавоьдуш, цунна тӀаьхьа важа воьдуш. Цхьа нехча бен боху йисар яц боху. Хьоьга ахь, масала, тӀе цӀандеш юьсуш йолу нехча яри, уьш санна цхьа нехча йисар ю боху. Делан шен цхьа а бала боцу нах. ХӀун нехча ю уьш? ХӀун нах бу уьш аьлча, Дела вуй, цуьнан шен цхьа а бала боцу нах. Цхьа а Далла гергахь мах боцуш болу нах. Уьш бисар бу боху. Вай Дала лардойла. И маьӀна ду иза. Дика нах дӀабовла дика дац. Къонахий дӀабовла дика дац. Вай къонахий хила хьовса деза вай. Вай дика нах хила хьовса деза вай. Иштта ду, Дала декъал дойла. Амин, амин.